zulum gorór, tuáñra ze motabe solor, e motabe solodde óite gile Ruáingga dóngco óibo de baade, Ruáingga azadi yó no faibo, Ruáingga decó no faibo, Ruáingga koum no tákibo duniyar uore. Buijjó né báiyain? Tuáñra dekíba. Tuáñra zendilla hórkottin gorór, refuji kemot óiti, Arkanor bútore óiti, Mog Bormar loi aró mili mili zendilla hórkot gorór, tuáñra zendilla bazi ókkol gorór, e bazi loi aró hás gorí tuáñra edde basi tái no faribá sármettún. Tuáñra basi tái faron de, tuáñra yá dahár de no Allaye no na, tura mura dahár loi tuáñrare. Tuáñrare yá Moge mani loi né. Tuáñrar egana gucír gór hono Moge hono basai raikké né. Busidongor mazé. Ó yián fólanar gór, yián Túnkinor gór, yián Túnkinor bóinor gór, yián Túnkinor báiyor gór, yián Túnkinor egenar gór, en hoi aró hono basai raikké de asé né? Toi yián de asé ARU DG zibá kualar íbar, Rezauddinor bóinor gór, báiyor gór, egenar gór, en hoi aró hono basai raikké de asé né? Busidongor hárir mazé. Toi Arkan, Mog bagir loi aró hodúggún báiyain de tabbe goijjíla. Hás gorí ére bútore añárar Arsár báiyaindóre foijjonto duwá manúic dóri aró de asé, baijjai aró de asé, lus gorí Mog bagiré gosái di lagói de, añárar Arsár báiyain duwá. Toi hono índilla Mog bagir loi aró gom kuwalaiyó de tabbe ókkol asé de, íinor gór hono índilla basai raikké de asé né? Ó báiyain, ekkána gorí hoói aiccó na, índilla basai raikké de óite gile, zedún niki Mogor Bormar tabbe goijjó de báiyain ókkol asó, íinor egana gucír gór, íinor gór duar hono Mog Bormaye hono basai aró raikké de asé né? Íin fólanar gór, íin dosónar gór, íin furai noiddo, íinoré hefazot goró, íinoré zotton gorí rakó, itaráre añáráttu lagibó. En hoi aró hono tuáñrare hono basai aró raikké de índilla hono tákile añáráre ekká hoói aiccó na, añáráre ekká fothó mari ere bidiyó mazé dahái aiccó na báiyain. Buijjó né báiyain? Te hás gorí ARSO wala báiyain zedún niki Mog bagi mari félaiye, te tuáñrattú íinor bodola luwa no foré niki? Tuáñra koumor bodola ná nolor? Tuáñrar sáñt ókkol, tuáñrar sáñti ókkol, tuáñrar mujahid ókkol mari félaiye de, tuáñrattú ítarar bodola luwa foribó de no né, ó báiyain? Há? Toi tuáñrattú íinor bodola noloile ar tuáñra keén sáñti boinno de tarár? Tuáñra keéngorí tarár loi aró fath bani fúañti accíla de? Keéngorí fath bani fúañti táki ar Arkanor meçir mazé Mogor loi aró larái goittó accíla hoi aró ére mara háiyo. Dec gañthi loi félaiye hoi aró góilli lagói de háli gañthir mazé toi ére noni mara háiyo de, ére noni hodún manúic mari félaiye de. Toi tuáñrattú íinor hók no foré niki? Íinor hók no foré? Acá gorír báiyain de, sármettún nizottún nize ziyán gorá foré yían sóigán goríba. Toi gorí aibólla dua yó gorír, ó báiyain. Hás gorí Busidongoré hárir mazé hodún añárar maa baf bái boinain de duk fadde, íinor hátere hoó zadde, hotá íin, íinor hátere tula zadde. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kessú hotá hoó óiye báiyain, mang tang óileyo mazarot maf sai. Mor zati, mocuwara tacwara tanor bekkúnore Allah jazaye háir gorouk. Amin ya rabbal alamin. Ar tuáñra koumolla dua. Toi ziín niki ére ottú kessú hotábattá ókkol hoói aiyéra. Báiyain, hotá iín hoói aiccé de cúndor. Hotá iín motafe amol de nogorír. ARSO ye amol nogorér. Toi ziín niki ARSOr furan lidar tidar hodún hoór, iín yó de asé amol nogoré. Toi ki buli hoó, aijja añárar mujahed báiyain ziín asé, añárar amire muhtaramor Háfez Ataullar andar mazé sáñti zedukkún asé, edukkún íinoré yó Allaye de asé sóiyi salamot rakók. Arkanor meçir mazé añárar mujahed báiyaindóre hárottú dua. Toi íinoré de asé maribólla buli hoi hoi hotomotto giló ARSO wala, ARSO báiyain ókkol íin. Mog loi biri gilo, tará eéñti ói gilo, eéñte zai baade ódor Mog loi aré ere zoini baade añárar báindore, mujahid báindore attack goríbolla za. Toi ebbar de añárar báindor loi aró tará ziti faijjé de nái, Mogó ziti faijjé de nái, ar usur ze tará asé, itará yó ziti faijjé de nái. Añárar báin ín loi. Añárar da ettomma de da yar age eddur support no goittám. Añárar hókkor mujahid ziín asé ínoré. Ete túra-mura goittám diriya. Toi ki buli hoó, ítararé aijja 2016-17 lóti añáráre genocide goijjé dé, éttor lóti de asé 2013 lóti ítara Arkánor murár bútore roiyé dé, báiyain ókkol. Ínoré toi keéngorí Allaye raikké sóoli. Yíanor torfóttu añára taráre mani loi felaiyí dé keén, ibá Arkánor mujahid ibá Allaye sóiyi tuli diyé dé. Buijjó niya? Azadilla Allaye de asé ibá sóiyi tuli diyé dé. Añárar amire muhtaramor Háfez Ataullar matáte zedún niki añárar Ruáingga báiyain ókkol asó, añárar mujahid híru ókkol boinno, íinoré añára dilor mazé, zehénor mazé gólai loi felaiyí dé keén, íinor sáñte Allah razi asé. Íinoré noóile Bormar murár mazé, Arkanor murár mazé, aijja 2013 lóti murár mazé góli tagón, Arkanor bútore góli tagón, íin ende cóoc kotá noó báiyain, buijjó niya? Íin ende cóoc kotá noó. Toi Allaye taráre héfazot gorédde, Allaye, Allar mujahidoré Allaye héfazot goré, Allaye basa. Toi Allar loi aró lagi táke dé maincóre Allaye de asé hár ekkán musibottú yó basaibó, hár ekkán muhabalar mazé yó zitaibó, íin Allar wada. Buijjó né báiyain? Te yíanor torfóttu añára aré baáre yó fúnir, te kessú daháiyo zal silsila motabe, ibilot hásil goillé kessú duniyar uore daháiyo za, ar kessú hádis Kuranot añárar ulama keram ókkole, añárar moulovi sáb, háfez sáb ókkole hoódde motabe yó, e motabe adde, e motabe sailé, ítara sóiyi manúic. Arkanor bútore ítara jáhad goríbo de yían, Mog Bormar loi aró añárar mozolum maáboinaindor bodola loibo de yían, añárar